Guys, bertemu lagi di channel aku. Di channel kali ini aku mau nunjukin collection squishy homemade aku. Daripada lama-lama, let's get started. Lanjut ya. Ini dalam ini. Kita buka. Yang pertama, aku ada penguin. Super slow. Yang kedua, aku ada paket 3 paket squishy makaron. Ini warna pink. Ini yang kedua warna biru 2. Yang ketiga warna biru. Dan yang ketiga ada ini cake-nya, maaf ya, jelek cake-nya. Keempat ada ini squishy terfavorit, rainbow cake. Lanjut yang ke-6 ada emoji, kebalik. Super duper slow. Ini wajah belakangnya. Ini sama warna baju aku. Yang ke-8 yang keberapa ya, aku lupa. Ini ada panda ban. Dua muka. Lanjut ya, aku ada milk mini. Lanjut lagi ya, aku ada pensil mini super slow. Ini yang terakhir guys, ada kayak awan gitu. Ini yang warna rainbow mini. Ini kayak mata aku, sebesar mata aku. Ini berapa squishy ya kira-kira? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Iya, berarti 11 squishy.
Nah, segitu squishy homemade, dan selanjutnya squishy yang asli. So lanjut, let's get started. Oke guys, dalam shopping bag ini squishy aku. So kita unboxing. Yang pertama aku ada ini unicorn. Terlalu soft dan gak soft, ini keras. Ini yang asli Made in China, yang asli ya guys. So aku yang ada super duper jumbo bagi aku ya, bagi squishy aku ini cuma satu squishy. Ini namanya squishy kick strawberry. Oh. So, yang ketiga aku ada squishy pandapan. Maaf ya kalau ini yang pas aku buat squishy bears, aku nggak ngeuploadin ke YouTube. Ini aku celupin ke air dan hilang deh bajunya. Ini kayak squishy bakpao. Yang keempat ada squishy emoji. Ini emoji juga hilang bajunya. So yang kelima aku ada sandwich squishy. Gak terlalu slow. Ini aku kasih teks sedikit sandwich squishy. Yang keenam ada ini wortel. Ini adalah misi kucing-kucing babi, membantu mereka yang membutuhkan. Mungkin kita harus meyakinkan dia untuk mandi. Ini teksturnya tuh masih agak lengket sedikit. Ini yang ke-2, 3, 4, 5, 6. Yang ke-7 ada monster rainbow squishy. Ini monsternya kayak lagi senyum gitu, lebar banget. Yang terakhir paket, ada penguin, ada Doraemon, ada ice cream cake. Nah sebegitu aja ya collection squishy-nya. Kalian suka nomor berapa, yang homemade dan yang asli? So bye bye, jangan lupa subscribe, like, and comment, share ya guys. Bye.